Hello guys, selamat datang ke vlog Lorinda. Untuk video kali ini kita akan membaca lagi cerita seram yang pendek-pendek, oke? Tapi untuk video kali ini kita akan membacakan cerita daripada Cerpen-Cerpen Seram by Ika Syafika 1 di Wattpad. Jadi bertulis gabungan kisah-kisah seram daripada Ika Syafika 1 di Wattpad. Oke? Mari kita mula membaca cerita seram pendek. Kisah seram pendek. Rakam suara malam-malam bila dengar balik ada suara orang lain berbisik halus. Aku ada dekat belakang kau. Aku tak toleh. Aku tak toleh sebab aku tahu aku seorang saja dalam bilik aku. Seram kah itu? Yang tadi. Berapa rating dia? 4. Cerita yang kedua, kisah seram pendek. Aida mahu menidurkan anaknya Esha. Ketika dia mahu mengalih bantal satu lagi di tepi kepala si kecil, tangan Esha pantas menahan. Mama, jangan alihkan bantal nih. Kawan Esha kan tengah tidur. Aida tergamam. Siapa kawan Esha? Hanya mereka berdua saja di rumah. Suaminya outstation. Terasa lehernya ditiup dari belakang. Meremang bulu roma Aida. Oke, ini cerita saya bagi rating 3 dan seterusnya cerita yang ketiga. Kisah seram pendek. Rina ketawa terbahak-bahak ketika menonton drama komedi di YouTube. Ketawanya mati apabila terdengar hilauan tawa yang nyaring di belakangnya. Siapa itu? Karena Rina hanya berseorangan di rumah. Oke, begini. Dia punya situasi macam ini. Kita tengah tengok YouTube, kita ketawa-ketawakan, tengok video lucu kan. Tiba-tiba ada bunyi orang ketawa. Bilang di belakang dia. Jadi begitulah dia punya ringkasan, guys. So, untuk saya itu 3 daripada 5. Seterusnya kisah seram pendek. Aku dengan kawan baik aku suka berselfie, tapi sejak semenjak ini muka dia asyik kabur di dalam kamera. Kawan-kawan kita orang ada yang cakap kawan baik aku tuh udah mati, tapi aku tak percaya sebab dia berada bersama aku sepanjang masa. Oke, 4 daripada 5 guys, sebab ini sangat menakutkan. Apabila kamu dengar betul-betul, aku dengan kawan baik aku suka selfie, tapi sejak semenjak ini muka dia asyik kabur dalam kamera. Kawan-kawan kami cakap kawan baik aku tuh udah mati, tapi aku tak percaya sebab dia selalu bersama aku sepanjang masa. Memang mati sudahlah itu, hantu lah itu. Ada orang mau sama kau sepanjang masa. Seterusnya, kisah seram pendek. Lina dibuai mimpi indah sambil memeluk bantal peluk panjang yang berbunjut. Rasa semacam apabila bantal peluk itu bergerak-gerak. Lina buka mata. Dia rasa nak pitam apabila bantal peluk itu menyeringai memandangnya. Ay, apa ini? Dia peluk bantal pelukan tidur. Sekali dia terbangun pagi kan bergerak-gerak tuh bantal dia begitu-begitu. Sekali dia tinggalkan muka begini, terus begini menunggu dia. Oh, seram. Okay, this one 5 of 5. Kisah seram pendek. Encik Samad menghampiri istrinya Puan Rahima yang sedang tidur lena di atas katil. Dia lantas mengejutkan sang istri dari tidur. Mah, bangun mah. Puan Rahima tersedar dari lena. Dia membuka kelopak matanya untuk memandang sang suami. Allah! Terkejut Puan Rahima saat memandang tepat ke wajah suami. Bukan wajah suami yang kelihatan, tetapi wajah seorang nenek tua yang sedang berada di depan dia. Mah, awak oke ke? Awak kenapa? Tanya Encik Samad di pintu bilik mereka. Rahima menoleh ke arah Encik Samad. Apabila dia memandang ke depan semula, bayangan yang disangka suaminya itu sudah tiada. Astagfirullahaladzim. Si Rahma pun beristighfarlah. Oke. Apa maksudnya itu? Begitu. Mula-mula itu perempuan tidur, lepas itu suami dia kasih terkejut, bangun. Dia bangun begini kan, dia tengok muka nenek tua yang buruk sudah. Terus dia terkejut. Itu udah dibilang astagfirullah, dia bilang. Terus tiba-tiba sebab dia sudah cakap kuat begitu kan,
Terus suami dia sana di pintu cakap, kenapa dengan kau nih? Dia bilang, rupanya suami dia di sana. Ingat suami dia yang di sini tadi mula-mula. Sekali dia tinggal begini, suami dia di sana. Sekali dia tinggal begini, tiada sudah yang di sini tadi. Nah, itulah cerita dia. So ini kita bagi rating 3 daripada 5. Oke. Kita baca cerita seram pendek yang seterusnya. Kisah seram pendek. Pukul 1 pagi, Atika sedang berbual dengan kekasihnya di dalam telepon. Sedang mereka berbual, tiba-tiba Iqmal menanya soalan kepada Atika. Sayang, dekat mana tuh? Tanya Iqmal dengan nada heran. Dalam bilik layu, acu tak acu, Atika membalas soalan Iqmal. Ai dengar suara budak perempuan tadi, anak buah Yu ke? Pertanyaan Iqmal membuatkan Atika tersentak. Yu, rengek Atika mula ketakutan. Apa? Jawab Iqmal. Saya seorang je dalam bilik, ni mana ada anak buah, ada orang semua sudah balik petang tadi, ujar Atika dengan nada ketakutan. Okay, this one is seram. Okay, seram guys, seram. So 4 daripada 5. Next, kita pergi kepada cerita yang terakhir untuk video kali ini. Kisah seram pendek. Dia bergegas masuk ke dalam toilet. Aduh, tengah malam-malam buta juga, perutnya nak sakit lah, sebal hati Lia sambil merungut tidak berhenti. Lia terdiam. Siapa pula ketawa malam-malam nih, bisik hati Lia. Berkerut kening dia. Tiba-tiba dia terdengar seperti ada orang sedang memotong ayam. Ketak, ketak, ketak. Lia menelan air liur kesat. Biasa kau dengar orang basuh baju bunyi dia lain sikit. Ini dah kenapa bunyi dia lain macam, tutur Lia sedikit heran. Sesudah selesai melepaskan hajat, dia pun menekan butang flash. Niat hati mau mencari di mana datang bunyi bising tadi, pintu dibuka perlahan. Dia berjalan setapak demi setapak. Tiba-tiba ada libasan air di kakinya saat dia sedang lalu. Niat mau memarahi orang sebelah karena kecuaian dia, orang lain turut terkena. Tetapi apa yang membuat Lia terkejut, air simbahan itu merupakan air darah yang pekat dan berbau hanyir. Lia terasa tekak dia loya. Tanpa sengaja dia tertolak pintu bilik air tersebut. Alangkah terkejutnya dia. Satu susuk tubuh yang tidak berkepala sedang memotong sebelah tangannya yang terdapat juga kepala di sisi lantainya. Lia terus memuntahkan segala isi perut dan jatuh pingsan. Cerita yang terakhir ini saya mau bagi dia rating 5 daripada 5. Oke, itu saja kita punya cerita seram pendek untuk kali ini para pemirsa. Dan menurut kamu cerita mana yang paling seram untuk 5 cerita ini? Kalau Liska, cerita mana yang paling seram? Yang Mami baca sekarang. Mungkin yang berjumpa kepala. Yang terakhir. Yang tadi, yang Lia itu. Iya, tiba-tiba kakak ada potong pek jalan kepala dia di lantai sana. Dia ada kepala dia potong dia punya tangan. Iya. Makanya dia hantu lah itu, dia potong kepala sama tangan dia sendiri. Apa? Macam mana ada Mami macam mana ada masih dapat nampak yang dia potong tangan dia tuh? Mungkin dia sembarang sudah potong. Kan kepala dia pun di lantai sudah. Oke, untuk cerita yang terakhir tadi para pemirsa kita bagi rating 5 daripada 5. Saya pun turut merasakan bahwa cerita yang Lia tadi ialah cerita yang seram. Terima kasih so kamu sudi menonton video kali ini bersama Liska dan juga Luna Bella. Dan saya tidak sabar mau tahu rating kamu untuk setiap cerita yang saya bacakan tadi. Saya tahu cerita itu pendek-pendek, tetapi sekarang nih saya punya mood ialah mood membaca cerita pendek. Jadi thank you sebab kamu sudah menonton. You guys awesome, stay safe, stay healthy, dan tetap semangat melalui hari-hari yang akan datang. See you on our next video. Bye. Ya.